Käes on jällegi jaanipäev. See sai alguse 40 aastat tagasi. 79. aastal tegime siin väikest lõket, aga 80. tegime juba suure lõkke ja siis oli rahvast palju koos. Vanaemal oli tehtud sinna lõkkeplats, eks ju. Vanaemal oli võsa kõik selle lõkke ümber ära raiunud ja see plats läks, lageplats läks kogu aeg suuremaks. Ja siis ühel hetkel, kas Kulle või vanaema või, kõik võtsid kokku ja tegid seal lõket, aga siis ükskord tuligi mõte, et teeks seda jaanilut nagu suuremalt. No see tuleb meelde, et sivulast oli see tule süütamine ja see rongtugei tuli, siis ei veel jooksed tulid lipuga ja autode järu oli järel siis autode ridi. Suur ja pidulik toiming, mis pidi toimuma kiriku juures, seisab praegu silme ees, kuidas kirikõpetaja Eelma tuli välja kirikus, lükkas lahti need suured uksed, astus rahulikult väravatesse ja äkki oli suur ehmatus, sest keegi tuli ja keelas temal selle toimingu ära. Me pidasime esimest jaanitult siis ja me ei osanud arvata midagi, et me teeme midagi seaduse vastaselt. Rahvast oli palju koos ja toime kiriku eest tule, aga need valitsejad, kes siis valitsesid, ei pidanud seda õigeks. Aga meie olime noored, 20 üle ja alla ja me ei kartnud siis veel kedagi. Aga väga tore oli, et seal oli avanduse külast meesterahvas, kelle nimi oli Voldemar Lipp. Tema võttis oma taskust tikud, pani noormeestel tule põlema tõrvikus. Millega siis see toodi see tuli isa jaani tulele? Tean, et iga korraga neid autotsid tuli juurde ja juurde, aga kui palju sellel korral oli, ma ei oska öelda ka. Eka algus oli hästi populaarne. See oli populaarne, tõesti. Teie tuli alati allika järgst. Ja viimastel aastatel siin ma juba sõitsin nende Margo tüdrukutega ratastega. Ja Margo viis meid ratastega Simunasse ja meie siis asusime sinna rongkäigu sise. Alates esimesest jaanituledest toimub tulesüütamine alati allika ääres jälg 9 õhtul 23. juunil. Minu mõelest see 9 on jah ikka niisugune traditsiooniline aeg kohalud ja 23. Üks rääkis ühele teine teisele. Lihtsalt see aeg oli jälimine. Enam nüüd ei panegi üldse neid kuulutusi ülesse. Nüüd küsib üks ühe käest, teine teise käest. Selline üritus. See pole tavapärne. Ja mis, me käisime piimaringil, sinu isa pani veel piima sinna piimabussi sisse kuulutuse ka. Iga üks oli piimabukid juures lugesid kuulutust, nagu et jaani tuli. Ja. Seda ma ei mäleta. Aga alguses võetega ma seda ka ei mäletanud. Piimabussi oli reklaamid, jaani tuli reklaamid ka. Ja. Te isegi Rakvere inimesed on rääkinud, et seal kuskil Simuna lähedal metsa sees olid jaanituled. Et see oligi kisse jaanid, meil oli kisse jaanituli, kui me lähemalt rääkisime. Nii nagu ikka jaanitanal kõiedu ja kotis jooks ja isegi saabast visati, see saapa viskamine on nagu minu meelest nüüd uuema ajakomme, aga siis juba visati seal saabast ka. Lotteriik oli see, et Norma jutumärkide sponsoreeris Milvi ja Helle poolt toodud asjadega seda jaanitult. Mänguasjad, mänguautod, kuivaine purgid ja siis küpsetati vahvleid. Jah, vahvleid küpsetati. Põlmadusukud või keegi või ema või keegi küpsetas vahvleid, neid sai seal piletit eest lunastada. Jaanitule sümboolika oli lippe valge punaste reekidega. Ja seda lippu siis kasutati seni, kuni ei olnud Eesti lippu, aga siis tuli ka meie rongkäiku Eesti lipp. 88. aastal võtsime lipuks juba sinimust valge. Paljud koloosi mehed ütlesivad küll, et ärge poisid jamage. See oli veel päris vene aeg. Aga me otsustasime nii. Ja see olevat olnud pärit meie Sireväe külast, mitte kuskilt kaugemalt. Tõesti lipp oli meie oma külas siit, üle välja 1 kilomeeter. Vahtra Leida oli hoidnud seda lippu. Nendel oli olnud lipp katuse all kokku keeratuna ja Vahtra Ilmar tõi selle
meile ja ütles, et poisid, jooske sellega. Kisse jäänituli oli saanud juba populaarseks, aga see tekitas probleeme valitsuse seas. Rakveres tulivad kohale noored komsomolid, kes uurisid asja, mis siin tehakse, küsisivad, uurisivad. Ja kui oli see üks 80. aastal ikka suurem pidu, siis tuli järgmisel hommikul metsa Rakvere rajoonikomitee. Ja hakkasivad asja uurima, lugesivad pudelid üle, vaatasivad kõik asjad üle, tegivad pilti ja... Ka mina ei tea, millest ta alguse sai, aga see on mul meeles, et isa ütles, et ma pean meie nüüd kuulema selle Rakvere. Mind kutsuti aru andma Rakveresse. Julgeolekukomiteesse kutsuti mind ja ähvardati mitmed moodi. No meie kuulsime kõik siin, kes oli, et see... Mulle kutsuti kuulamisele, ülekuulamisele. Just nüüd, kui kuule kinni pannakse, siis me läheme kõik hakkama algisesse. No tema poolt. Aga õnneks ta tuli ära ja no siis said kõik algerjad korjamata. Aga kui oleks midagi olnud, kindlasti me oleks läinud. Naabriks toodi mulle üks Alma Vüüautuga üks uus kultuurimaja juhataja, kellele pandi otse kohe telefon ja tema asus nagu minu tegevust jälgima. Mina olen kolmanda põlve kissa jaanitulenin. Kas ikkagi esimesed mälestused jaanitulest ja jaanipäevast pärinevad ikkagi siit kissapargist? Mäletan väga hästi seda, kuidas omavanuste sugulastega sai võistlust teha, et kes jaanipäeval kõige kauem saab üleval hoida. Ja ka tänapäeval ikkagi traditsioon on aus, et käin pea igal aastal ikka tulerongkäigul ja löön kissa jaanitulel kaasa. Ja minu ema on alati rääkinud, kui tähtsad traditsioonid, tähtsad võidupüha, vanam rääkinud oma lastele. Ja kissa jaanitule üks sellised noorte proovikivist oli tulejooks. Kui sa jooksid pidaja allikalt lihtsas ära, siis sa olid suguvõsas juba väga tehtud. Siin pargis oleme me koos käinud juba mitukümmend aastat ja siia tuleb alati see sama rahvas tagasi kunagi. Sinna tulevad inimesed, kes on siit kohalikud olnud ja nüüd nad on läinud kuskile kaugemale ära ja see õhtu kutsub neid ikkagi siia kissasse tagasi. Ja väikse vahe ja jälle saame kokku. Et jah, et see on jah niisugune tore jõud, mis tõmbab inimesed kokku ja paneb mäletama seda noorust. Kokku saamine on alati üks suur rõõm. Kohtume kissa jaanitulel.